إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. وبعد. Сийлахь волу Дала боху сурат Фуссилат чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Мила ву шел хаза товш шена гергахь? Дала дуьйцург шена гергахь ду, вайн гергахь дац. Мила ву шел хаза товш куьцехь, кепехь, шега кхойкхуш волчул а, юха ша шега кхайкхар а ша деш волуш? Аьлчи, мила ву шел товш хаза, ла илаха иллаллахӀе кхойкхуш верг а, юха ша цу тӀехь Ӏамал еш, и дӀахӀоттош къахьоьгуш верг а, цул товш хаза мила ву боху Дала? Цхьа а вац бохург ду иза. АллахӀ Дала цу кепара тӀедуьллуш ду дуьххьара элчанна а, Ӏалайхиссалату вассалам, юха цуьнах ийман диллина болчу, цунна тӀаьхьахӀиттина болчу, и къобалвина болчу, ийман диллина болчу нахана, цара шаьш алар: АллахӀ воцург кхин Дела вац, хьакъ волуш, шена Ӏибадат дан. Аьлла, цу тӀехь къаро а йой, и тӀе а лоций, цу тӀехь мукӀалло а дой, юха дика Ӏамал йо цо. И ла илаха иллаллахӀ дӀадаржош, дӀахӀоттош, къахьоьгуш. وما وهنوا وما استكانوا, цу тӀехь гӀел ца ло уьш, я охьа а ца даьӀа уьш, я дог-ойла ю дӀа а ца йолу церан, я мал ца ло уьш. Кийрахь, даг чохь, коьрта чохь эша а ца оьшу уьш, догӀмаш шайн эшча а. ДогӀмаш церан эша там бу. وتلك الأيام نداولها بين الناس. И денош ша керчадо боху Дала, нахана толам луш, эшам луш. Амма ийман диллина волу стаг цкъа а вац оьшуш. Ийман диллина волу стаг вац цкъа а оьшуш, и даиман ву тоьлла. Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман диллина волчу стеганна хьал тамашийна ду аьлла цо. Хало тӀееачи цо: «Инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун». Вай шадерриге АллахӀан ду, Цуьнга дӀа а доьрзур ду. «ВалхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин». Хастам бу АллахӀан, Ӏаламан Да волчу, олий, къурд бо цо. Шена тӀе хало йиъча. Шена тӀе атто йиъча: «АлхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин, хӀара ниӀмат ахь делла, хӀара атто ахь елла», олий, юха а хастам бо цо. Цигахь ял хуьлу цунна, вукхунхьа ял хуьлу цунна. Иза ийман диллина волу стаганна бен да ма дац, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела ийман диллина волу стаг даиман тоьлла ву, даиман толамехь ву. Амма нагахь санна и валахь, ла илаха иллаллахӀ олуш, юха и дӀакхайкхош, юха и дӀахӀоттош, цу тӀехь къахьоьгуш. АллахӀ Дала тӀедиллина ду хӀора ийман диллина волчу стаганна, ша и ла илаха иллаллахӀ аьллачул тӀаьхьа и дӀахӀоттош къахьегар. Амма цуьнан рицкъа, цунна толам Дала и шега белла. Дала и шегахь битина. Шен карахь ду боху Дала хьан рицкъ. Ахь шена Ӏибадат де, хьуна тӀехь дерг шена муьтӀахь хилар ду, ша шена тӀелаьцнарг хьуна рицкъ далар ду. Рицкъ болх бича хуьлуш дац, ца бича ца хуьлуш дац. Шеко яц, лело дезаш ду бахьанаш. Амма цуьнах доьзна дац иза. Бахьанаца доьзна дац рицкъ. Рицкъа АллахӀа луш ду. Ахь бахьана дичи, ца дичи, болх бичи, ца бичи. Амма юха а олу вай, цуьнан маьӀна дац, ахь болх бан ца беза я бахьана дан ца деза боху. Дан деза ахь бахьана. Амма цуьнах доьзна дац. Рицкъа АллахӀах доьзна ду. Аьлчи цо луучунна ло, ца луучунна ца ло. Ар-Раззакъ ву иза. Рицкъ луш верг даиман шорта шена луучунна. «والله فضل بعضكم على بعض في الرزق». АллахӀа цхьаберш вукхарна тӀехь тӀехула хилийтина ша ризкъан тӀехь, аьлчи цхьаберш бехаш, вуьйш къе. Цу кепара Дала и шиъ а вузуш. Къениг зуьйш ву шен къела тӀехь. Цо хастам бо, ца бо хьожуш. Нагахь санна цо хастам бахь, цунна ял хир йолун дела. Цунна ял хир ю. Эхарт дийнахь цул совнах 50 шо хьалха ялсамане гӀур ву иза вехаш волчул а. Вехаш верг Дала стен тӀехь зуьйш ву? Цу шен бахамах хьакъ цо дӀало, ца ло хьожуш. Эцу кепара кхидӀа а, могушалла ерг, могушалла йоцург Дала зуьйш ву. Стен тӀехь зуьйш ву и шиъ? Могушалла ерг зуьйш ву, цо шен могушаллица АллахӀан некъахь къахьоьгу я ца хьоьгу хьожуш. Могушалла йоцург стен тӀехь зуьйш ву? Шен и ца хилар тӀехь, шен лазаршна, шен цамгаршна Далла цо собар до я ца до хьожуш. Цундела хьо муьлххачу хьолехь хиларх а, толамехь, эшамехь, могуш, гӀийла, вехаш, къен, махках ваьккхина я пачхьалкх хӀоттийна, хьо Дала даиман зуьйш ву. Цу кепара зер хьуна тӀера дӀадер ма дац, я тӀаьхьара дер ма дац, хьо валлалц я кхалхалц. Даиман Дала зуьйш ву, доьзалца а зуьйш ву. Хьуна доьзал беллехь а, Дала хьо зуьйш ву, эцу доьзалца ахь хӀун до хьожуш, мича хьовсур бара ахь уьш хьожуш. Масала, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхо йоӀ елахь, Дала бохучу кепара кхиа яхь, цунна ялсамане ю. Шиъ хилахь а боху, шиъ хилахь а ду. Цхьаъ хилахь а ду и иштта. Амма и маца ду? Цо и кхио ма-еззара, Дала бохучу кепара цо и кхиайо. Юха Дала бохург деш волчу къонахчуьнга цо и дӀало. Цо динарг хӀун ду? Цо динарг йоӀ кхиийна хила Ӏаш дац. И йоӀ, и кӀант вовшах а кхетий, цара доьзал кхуллу. АллахӀ Дала царна доьзал ло. И луш болу доьзал шаьш шиъ ийманехь кхиийна хиларх терра шайн дас-нанас, цара кхидӀа ла илаха иллаллахӀ дӀадаржадо. И ду цигахь лууш дерг. Ахь дӀаделла юханехь цара дӀахьо, и ду цигахь лууш дерг. Аьлча Дала шена Ӏибадат дан Ӏама вой ахь и доьзалхо, кхидӀа шайн доьзал Ӏамабе, деба, олий, Дала иштта аманат дӀалуш ду царна. Цу кепара нагахь санна ахь и Дала бохучу кепара кхиа а йина, кхидӀа Дала бохучу кепара шайн доьзал кхиадан бан ахь царна Ӏамадахь. Цундела хӀоранна тӀедуьллуш ду иза. Дала боху: «يا أيها المدثر، قم فأنذر، وربك فكبر، وثيابك فطهر». Иза къамел а дуьххьара элчане деш ду, Ӏалайхиссалату вассалам, амма Ӏеламнаха тафсирехь боху, цуьнга цхьаьнга дина Ӏаш дац и къамел. «يا أيها المدثر», хӀай хӀора ийман диллина волу стаг, вижина Ӏуьллуш волу, боху, ду цуьнан маьӀна боху Ӏеламнаха тафсирехь. ДӀа а къовлавелла, паргӀат а ваьлла, партал а ваьлла, дин ойла а ца еш. ХӀай вижина Ӏуьллуш волу, хӀай хӀора бусалба стаг, قم, хьалагӀатта. Ма Ӏилла вижина. Хьо вижина муха Ӏуьллу дан дезаш гӀуллакхаш ду дин. Хьо вижина муха Ӏуьллу дан дезаш гӀуллакхаш ду пачхьалкхан, яцахь дӀахӀотто езаш, елахь ларъян езаш, дӀакхехьа езаш. Хьо вижина Ӏилла йиш йолуш вац. قم فأنذر. Кхечарна дӀадовзийта хьайна хиънарг, дӀакхайкхаде, кхерам таса, ийман ца дуьллучарна жоьжахати хир ю алий. Вижина Ӏан йиш яц хьан, боху Ӏеламнаха цу тафсирехь. Вижина ма Ӏилла, эхарт де тӀе кхаччалц деш къамел ду и Дала. قم فأنذر، وربك فكبر. Хьан цхьа а Ӏалашо хила ца еза кху дуьнен тӀехь. وربك فكبر. Хьайн Дела хьалаайар доцург. Хьайн Делан дош хьалаайар доцург. Хьайн Делан дош дӀахӀоттар доцург. Кхин цхьа а Ӏалашо хила ца еза хьан. وربك فكبر. Хьо дуьнен чохь мел долу хӀума, цул лакхара хилийта хьайн Делан дош. Массо а мел сий долуш хӀума и хиларх, хьайн Делан сий хьалаайа. Ахь хьалаайа хьайн Делан сий, ма Ӏилла вижина. وربك فكبر. Хьайн Делал сийлахь цхьа хӀума ма хета. Доций хаийта. وثيابك فطهر. ЦӀанде хьайн дог, цӀанде хьайн хьекъал, цӀанде хьайн дегӀ, цӀанъе хьайн бедар. Хьайн дог цӀанде ширках, керстаналлах, рияах, мунапикъаллах. Хьайн дегӀ цӀанде боьхачу Ӏамалх, ширках, Керстаналлах еш йолу, я хьоьга е бохуш хьо тӀетеӀош волу, я хьуна гонахьа лелаш йолу. ЦӀанде хьайн дегӀ боьхачу Ӏамалх. وثيابك فطهر, хьайн бедар цӀанъе. Бусалба стаг даиман хила везаш ву цӀена а, хаза хьожа йохуш. Амма уггар хьалха дог цӀанде, кхетам цӀанбе. Стагана бусалба хила кхо хӀума оьшу, амма керста хила царах цхьаъ дӀадаьллачхьана хуьлу. Аьлчи бусалба хила алсам оьшу, керста хила цхьаъ тоьу. Аьлчи бусалба хила хала ду, керста хила хӀумма а доцу хӀума ду. Бусалба хила ца лиъчхьана хила йиш йолуш ву керста. Амма бусалба хила кхетам цӀанбан беза, Ӏамал ян еза, и дӀакхайкхо еза. Цундела и хала ду, бусалба хила атта далахьара, ша верг а хир вара бусалба. Амма мел бу вайн бусалба, цу бусалба нахана юккъахь шаьш бу бохучарах гӀарчӀаьллаш мел бу? Уьш бӀеннашкахь бен буй те? Амма бу бохуш берш эзаршкахь бу, бац бохуш берш кхин инзаре дукха бу. АллахӀ Дела воцчунна уьш мел бу ца хууш. Цундела, وثيابك فطهر, цӀанде хьайн дог. ХӀай хӀора адам, цӀанде шайн дегнаш. وثيابك فطهر, цӀанъе шайн Ӏамалш. ЦӀанъе шайн Ӏамалш. Ша магийна доцуш долу хӀуманах цӀанъе. وإلى الله ترجعون، وإلى الله ترجع الأمور. АллахӀе дӀагӀур долуш ма ду шу хӀора. Дала вайга и мел дукха дуьйцу Къуръан чохь. Мел дукха дуьйцу Дала вайга и Къуръан чохь. Цхьана аят чохь, шина аят чохь, цхьана сурат чохь, шина сурат чохь дийцина Ӏаш дац иза. АллахӀа вайна вайчул а чӀогӀа сагатдо. АллахӀана вай вайна ваьшчул а дукха дезаш хуьлу тӀаккха. Галбаьлла, тилбелла, хьийзина болчу, боданашкахь болчу некъа тӀе а бевлла дӀабоьлхуш бу нах. Дала боху цаьрга: «Схьадерза, ма гӀо, ма ло тилла, схьадерза хӀокхе, нийса некъа тӀе довла, цӀанде шайн дегнаш, цӀанъе шайн Ӏамалш». Керстаналли чу ма эга, ширкалли чу ма эга, ма Ӏилла дийшан. يا أيها المدثر, хӀай ийман диллина волу стаг, قم فأنذر, ма Ӏилла вижа, хьалагӀатта, хьалагӀатта, وأنذر, Ӏамал е. Нухь-пайхамар вуьйцу, Ӏалайхиссалам, Дала: إنا أوحينا إلى قوم نوح أن أنذر قومك من قبل أن يأتيكم عذاب أليم. Ша Нухь-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, пайхамаралла доссийра боху Дала. ДӀакхайкхаде хьайн къоман, таса царна кхерам, ийман ца диллахь, жоьжахате гӀур ду шу алий. Ткъа пайхамар хӀун дина, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам? Ойла еш ца Ӏийра боху иза. قال يا قوم аьлла, кхидӀа дӀадолалуш ду шолгӀа аят. ХӀай сан къам аьлла, дӀаволавелира боху. Цигахь тафсирехь хӀун боху Ӏеламнаха? Хан цо дӀататта а ца таттар гойту. Дала шега аларций, хӀинццалц муьлхха кхидолу адам санна вехаш ву иза. Ӏаш ву иза. Наха лелорг лела а деш, йохкар, эцар, хӀума дӀаер, жа даржадар, доьзал кхиабар, нах санна Ӏаш ву иза. Амма Дала цӀеххьана пайхамаралла доссадо цуьнга. Шега пайхамаралла доссийча, сетта а ца сетта иза, ойланаш а ца йо цо, тӀаьхьалонан ойла а ца йо цо, кхера а ца кхоьру иза. قال يا قوم аьлла, дӀаволавелира боху иза. ХӀай сан къам аьлла. Цунна хууш дара уьш онда буй, уьш зоьртал буй, бахам болуш буй, дуьхьал бевр буй. ХӀунда аьлча цунна шен къам девза. Царна дуьненах тасабелла бохкуш бу уьш, дуьненан марзаллах, Дела вицвелла царна. ЦӀуйшна Ӏибадат деш Ӏаш бу уьш. Делан хьакъ цхьаллиг цхьаъ дӀалуш дац цара. Гуш ду цунна шен къам. أنذر боху Дала цигахь цуьнга, таса кхерам, меттахь кхеташ ву иза, и нах галбевлла хилар, хӀинца шега де бохуш долу къамел дан дезаш болу нах галбевлла хилар. ХӀунда аьлча уьш иштта ца хиллехьара, أنذر дацара цигахь, بشر эр дара, масала. Кхаъ баккха царна, ялсамане хир ю шу, дика нах ду аьлла. Амма кхузахь дика нах бу ца боху цаьрга. ХӀай нах, шуна жоьжахати хир ю шуна, ваьшта дуьйла, ийман дилла боху. Вайна ма-хаъара, 900 шарахь юкъахь Ӏийна царна. Кхечу меттехь 1046 шарахь Ӏийна аьлла ду, дуьнен чохь ваьхна волу хан. 900 шо хан иза цо хьехам бинарг аьлла ду. والله أعلم. Амма 900 ша ю дуккха хан. И баккъал Къуръано хьагойтуш дерг ду вайна. Цо 900 шарахь ша вехачу хенахь, шен къоман даӀват дина цо. Шен къоман дуьхьал ваьлла цу элошна, цу паччахьошна, цу даржехь болчу нахана шайн заманахь. Цаьрга цхьаьллиг цхьаьнга и къар ца велла. قم فأنذر аьлча, хьала а гӀаьттина, дӀа а хӀоьттина, Дала шена тӀедиллинарг. Ахьа ойла йой, 100 шарахь, 200 шарахь, 500 шарахь, 700 шарахь, 900 шарахь. Дан хӀун ду хаьий хьуна? Иза нахе дуьйцуш, дуьйцуш, им инзаре хан яй, им йоккха хан яй. Дала шена тӀедиллинарг кӀорда ца деш, Делан дош дӀадуьйцуш, хӀай нах, хӀай нах, бохуш. قال يا قوم إني دعوت قومي ليلا ونهارا. Нухь боху, Ӏалайхиссалам, хӀай сан Дела, шен Деле бала балхош ву и кхидӀа. ХӀай сан Дела, вай лелахь цуьнан дешнашка. إني دعوت, ас сайн къам кхайкха ма кхайкхира, муьлхачу хенахь? ليلا ونهارا, буьйсанна, дийнахь. Аьлчи, буьйсанна садаӀа чу воьдуш вац и стаг. Кхана дийнахь дуьйцур дара ас царна аьлла. ХӀан-хӀа. КӀадлуш вац и. Буьйсанна тӀехь дуьйцуш ду цо. Буьйсанна тӀехь, хӀунда аьлча буьйсанна ма ду АллахӀан Ӏибадат дан дезаш. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг, кхана Ӏуьйранна и ца валан кхоьру иза галваьлла а волуш. Цундела боху цо, эца аято гойтуш дерг хӀун ду вайна? АллахӀан Ӏибадат дийнахь, буьйсанна дан дезаш хилар. Дийнахь санна, буьйсанна а, аьлчи АллахӀан Ӏибадат дар хедаш дац цкъа а. Хьуна чохь са мел ду. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Ма боху Дала тӀаьххьара аят дӀадерзош, сурат Хьижр чохь. Ахьа дойла хьайн Далла Ӏибадат, хьайна тӀе валар даллалц. Якъин хӀун ю? Валар ду цигахь лууш дерг. Тафсирехь. Валар. Баккъал хьуна гуш, хьайн са хьан озадаллалц. Хьенех велла олий дӀадерзадо вайна, хӀунда аьлча хаа ма ца хаийта. И цунна гинарг вайна ца гина, и велла волу хьенех варий вай вуьйцуш волу, хӀора дийнахь вайна хезаш долу. Ойла елахь, эца хьенехана цуьнан са дӀаоьцучу хенахь вай хӀинца дӀавуллуш волу, тӀе маликаш диъна цара са дӀа ма эцна, и са дӀаоьцучу хенахь, цу маликаш цунна кхаъ ма баьккхина, я ялсамане гӀур ву хьо, я жоьжахате гӀур ву хьо аьлла. Вай дела а доьлуш, вовшийн хабарш а дуьйцуш, ваха везар, ван везар, шадолу хӀумаш а дуьйцуш, вай и стаг дӀавуллучу хенахь, эцу стагана шиннах цхьа кхаъ баьккхина баьлла бу. Цунна бакъдерг тӀедиъна даьлла, эхарт де эцу стагана тӀедиъна даьлла, иза ваьлла ша лелийнарг лелийна. Цунна кхаъ баьккхина баьлла. Арадаьлла са Дела реза хиларе, Дела ялсамане аьлла хабарш а дийцина, кхаъ баьккхина арадаьккхина иза. Арадаьлла, хӀай са, Делан оьгӀазе, Делан Ӏазабе, Делан жоьжахате аьлла, я и кхаъ баьккхина арадаьккхина иза. Цу шиннах цхьа кхаъ баьккхина арадаьккхина ду и са. Я хаза, я озийна. Я хаза, я озийна. Цу шина хьолах цхьа хьал шена тӀехӀоьттина ду и адам. Иза баккъалла а ирча хӀума ду, иза баккъалла а доккха хӀума ду. Хьо хӀинца товш ву, куьцехь ву, кепехь ву, я хьо воккха ву, къена ву. ХӀинццехь тӀеда йиш йолуш ду хьуна и валар. И тӀедогӀучу хенахь хьуна цу шиннах цхьа кхаъ боккхур болуш бу. И мичча хене тӀедогӀур долуш ду и, хӀунда аьлча вайна ца хаьа, вай маца лийр ду. ХӀинца хӀокхахь хиъ Ӏашехь, я лаьтташехь дала йиш йолуш ду вай. АллахӀ Дела воцчунна хууш дац хьо маца лийр ву. قم فأنذر, Цундела хьала а гӀаттий, Ӏамал е, и нахана дӀа а йовзае, боху Дала. Ма Ӏилла вижина. АллахӀ Дала боху тӀаккха вай хьуна тӀедиллинарг шена Ӏибадат дар ду. دعوت ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. Ша хӀоразза мацаза кхойкху а, и нахана тӀе ма ца кхетара, дӀабовдарий бен, боху Нухь-пайхамар. Дала вайна, вай шолгӀа далоруш волу Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, йина йолу Ӏамал ю юьйцуш вайна. Вай тера хилархьама, хила ма-деззара вай дех. Вай шолгӀа да мила ву? Нухь ву, Ӏалайхиссалам. Эцу вай шолгӀа дас лелийна долу хӀума, цуьнан Ӏамал ю Дала вайна хьаюьйцуш, яц эцу цхьана сурат чохь йийцина Ӏаш. Амма эцу чохь гуттар а дика дуьйцу иза. Цо хӀун гойту? Хьан дахар, хьан вахар, ша дерриге а, эцу Нухь-пайхамаре санна, Ӏалайхиссалам, кхин болу пайхамаре санна, Ӏалайхимуссалату вассалам, хила дезаш хилар. Цундела цуьнга аьлларг боху Дала кхечу пайхамаршка а, тӀаьххьалера волчу вай пайхамаре а, Ӏалайхимуссалату вассалам: «قم فأنذر». Цигахь Нухье боху, Ӏалайхиссалам, «أنذر». Цул тӀаьхьа эзар шераш дӀадевлла. Йоккха хан дӀаяьлла цул тӀаьхьа. АллахӀ Дела воцчунна мел маса эзар шо дӀадаьлла а ца хууш. Маса бӀе шо ца боху шуна вай. Маса эзар шо дӀадаьлла а ца хууш, дукха хан яьлла цу юккъа. Амма омра цигахь динарг, кхузахь динарг цхьатерра ду. Хийцаделла цхьа хӀума дац. Нухь-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, Дала дина долу омра, Мухьаммад-пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала дина долу омра цхьатерра ду. Цхьаьллиг цхьа хийцамми хилпало шаьшшинна юкъахь доцуш. Йоцуш. Цо хӀун гойту? Цу хенахь АллахӀан Ӏибадат дан дезаш дара, кху хенахь АллахӀан Ӏибадат дан дезаш ду. АллахӀан Ӏибадат дан дезаш хилар хийцалуш ца хилар. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Юьхьвенца ша кхуллучу хенахь я жинаш а, юьхьвенца ша кхуллучу хенахь я адамаш а кхоьллина ма дац ша, шена Ӏибадат данне бен, боху Дала. Аьлча и шиъ кхоллар Ӏалашо, и шиъ кхоллар Ӏалашо хилла шен, цаьршимма шена Ӏибадат дан. И Ӏалашо ю, боху Дала. И шиъ кхоьллинчул тӀаьхьа эзар шо даьлча, юха кхоллаелла яц и Ӏалашо. И шиъ кхуллучу хенахь дуьйна, цаьршимма шена Ӏибадат дан деза аьлла хьукам дина а долуш, иштта кхоьллина ду иза. Амма лучо АллахӀан хьакъ дӀало, шега дала луччу кепара, шега дала луччул ца лочо ца ло. Цундела Дала боху: «قم فأنذر». ХьалагӀатта, Ӏамал е, и дӀа а кхайкхате. Цундела Дала боху Фуссилат чохь, иза ма ду Маккахь доьссина, хӀара сурат санна: «ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا». Мила ву шел хаза, шен Деле кхойкхуш волчул а, юха ша кхойкхуш йолу Ӏамал ша еш волуш. Къамел до юханехь дӀа ца воьду иза, ша нахе де аьлларг да а до цо. Цул хаза товш мила ву шена гергахь, боху Дала. Нахе Ӏамал е олу цо, ша Ӏамал йо цо. Нахе ламаз де олу цо, ша ламаз до цо. Нахе Делан некъа тӀехь къахьега олу цо, ша къахьоьгу цо. Цул хаза мила ву, боху Дала. Цул товш мила ву шена гергахь, алийша? لا أحد, цхьаьллиг цхьаъ вац. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد. والرجز فاهجر, боху Дала. АллахӀ Дело цуьнан маьӀна хьо дийцина, хьо дийца волавелча ши дош бен дац иза. Хан тоьар яцара-кх. Мел долу боьхачу хӀуманах дӀахадалахь, боху Дала. Мел долу боьха хӀума дӀа а татталахь. Герга ма гӀолахь. Ширкан, керстаналлин, муьлхха Ӏамал нагахь санна елахь и ширках хьожа йогӀуш. الحلال بين والحرام بين وبينهما المشتبهات. Хьарам дерг билгалдаьккхина ду хьуна, хьанал дерг билгалдаьккхина ду хьуна, цаьршинна юкъахь шеко йолуш хӀумаш ду хьуна. Мега те я ца мега те? краснолицо вуш те, я ца вуш те бохуш. И ма делахь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И билгалдаьлла дац, и шеко йолуш дуьйна Ӏаддиталахь. ХӀунда аьлча шеконна чу а ваьжна къи чу ца волуш. Милла валахь а боху тӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шеконна чу ваьжнарг къа чу ваьжна дела. Цундела «والرجز فاهجر». И мел долу боьхачу хӀуманах, ширках, керстаналлах, я шеко йолуш долу цхьа Ӏамал, цуьнах дӀахадалахь, гена валалахь, и ма елахь. И шеко йолуш долу хӀумаш, цигахь доккха хьикмат ду. ХӀинца цхьамма ала там бу, шеко йолуш хӀунда ду те билгалдаьккхина, охьа хӀунда ца диллина? Хьо дукха вага, хьо Дала зуьйш ву. Ахьа Ӏад дуьту ца дуьту хьожуш. АллахӀан массо а хӀуманна тӀехь ду хьикмат. Вай массо а хӀуманах кхета дезаш дац. Масала, и хӀума хьарам хӀунда дина олу? Хьуна и хаар коьрта дац, Дала хьуна тӀе ца диллина. Дала хьуна тӀе диллинарг, ша хьарам динарг, хьо цуьнах гена валар ду. Хьуна и хӀунда дина хаа там бу, ца хаа там бу. Дала шена лаахь, хьуна и хоуьйтур ду, ца лаахь, хоуьйтур дац. Хьайна хаалца и лело мегаш дац. Хьайна и хӀунда хьарам дина, хаахь, ца хаахь, ахьа и Ӏаддита деза. Хьайна и хӀунда тӀедиллина, хаахь, ца хаахь, ахьа и дан деза. ХӀунда аьлча: «كتب عليكم القتال وهو كره لكم», ма боху Дала. Ша шуна тӀедиллина латар, керстачу нахах. Шен некъахь, амма шуна и ца деза. Аьлча Далла гуш ду вайна и ца деза. ХӀунда аьлча цигахь лазо, мацло, хьагло, шелло, кхелха. Доьзалх дӀахада веза. Дуккха хӀумаш ду цигахь. Хьан дегӀан мел ца дезаш долу хӀума цигахь ду. Хьан дегӀан мел дезаш долу хӀуманна хьо генахь а ву. Амма «وهو خير لكم», шуна и дика ду боху Дала. Уггар дика хӀун ду цигахь? Хьан доьзал хьо бахьана долуш декъала хир бу, дуьххьара хьо. Хьан доьзал ахьа къахьегар бахьана долуш, Дала бохучу кепара бехар бу, Ӏийр бу. Уьш до керстанахах тербелла дӀагӀур бац, хӀунда аьлча ахь къахьегна. Ахь къахьегна хьайн доьзал нисбала лууш, хьайн доьзал Дала бохучу кепара баха лууш, Ӏа лууш. Церан дуьнен тӀехь мел тӀе Ӏитталуш долу хӀумаш Дала бохучу кепара хила лууш ахь къахьегна, цундела Дала ахь къахьегна хиларх терра хьан доьзална делла. Хьуна шахӀидал даржа ло, хьан шадолу къинош гечдина. Хьуна лаккхарчу даржа ло хьуна ялсаманехь, пайхамарал, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадаьллачул тӀаьхьа. Церан лулахь хир ву хьо. Пайхамарший лулахь хир ву хьо, Ӏалайхиссалату вассалам. Фирдовс ялсаманехь хир ву хьо цаьрца. Иза чӀогӀа деза хӀумаш ду. Уьш чӀогӀа даккхий хӀумаш ду. Цундела и шуна дика ду, амма шуна ца хаьа боху Дала. Шуна и ца деза, хӀунда аьлча хьайн лаамаш охьа а таӀийна ваха веза хьо цига. Цундела Дала мел хьарам дина долу хӀума, иза хьуна хӀунда дина хаа дезаш дац. Я Дала тӀе мел диллина долу хӀума, хьуна хӀунда тӀе диллина хаа дезаш дац. Хьуна тӀехь дерг хьайна хаалахь хаало, яздина дацахь, дӀа хуур дац хьуна. Хьуна тӀехь дерг Дала хьарам динчух ларвалар, тӀедиллинарг и дар ду. «ولربك فاصبر», боху Дала. «ولربك فاصبر». Хьайн Далла собар делахь. ХӀинца ша хьоьга аьлла долу и хӀумаш дарий де аьлла долу. «قم فأنذر». ХьалагӀатта, Ӏамал е, дӀакхайкхаде, дӀахӀоттаде бохуш долу, ша хӀинца хьуна тӀедехкина долу хӀумаш дарий. Уьш ахь дан дезаш долу, ахь уьш дечу хенахь, хьуна хало хир ю. Хьуна атта хир ду ца боху хьуна ша. Ахь ала ма аллина, цара тӀелоцур ду ца боху хьуна ша. Ма дика дара хьо вархӀе оха лоьхуш верг, тхо хьоьжуш дерг, аьлла хьо мара а ваьллина, хьо хьалаайина лелор ву ца боху хьуна ша. Хьуна хало хир ю хьуна. Хьуна уьш дуьхьал бевр бу хьуна. Ахь бохург цара дийр дац хьуна, хӀунда аьлча и нах шайн лаамаш тӀехь хӀиттина бу. Хьоьга хьоьжуш цхьа а вац хьуна цигахь. «ولربك فاصبر». Цундела хьайн Далла собар делахь, хьайн Дала хьайна тӀедиллинарг чекхдаккхалахь. ТӀаккха тӀаьххьара и сурат дӀадерзош кхидӀа хьадуьйцу Дала: «فإذا نقر في الناقور». КхидӀа хьадуьйцуш дерг эхарт де ду. И дийца вай хан кӀезиг ю. КхидӀа хьадуьйцуш дерг эхарт ду Дала. Аьлчи, хьоьга е аьлла йолу ахь Ӏамал йинехь, хӀинца ша дуьйцуш долу эхарт дарий, цу чу ма-кхаччина хьо декъала хир ву хьуна. Ша хӀинца хьоьга е аьлла йолу Ӏамал ахь ца йинехь, ХӀинца ша дуьйцуш долу эхарт дийнахь хьо дакъаза вер ву хьуна. وإذا نفخ في الصور فصعق من في السماوات والأرض إلا من شاء الله. И маӀан чохь шок тоьхча, Исрафил малик дуй, Ӏалайхиссалам, и маӀа шен бага хьа а эцна лаьтташ, Дала шега омра дарций шок тоха кечделла, эхарт де дӀадолало хан ю иза. И шок цо тоьхча, فصعق من في السماوات والأرض. Ша елла хӀума лийр ю, стигалшкахь, латтахь мел ерг. ثم نفخ فيه أخرى, юха кхин цхьа шок тохур ю. فإذا هم قيام ينظرون. Уьш тӀаккха беллачера хьала а гӀиттина, хьоьжуш Ӏаш хир бу. Стенна? Шайн кхеле. ХӀинца хӀокху сурат чохь дийцина долу хӀума дарий, дуьххьара дӀадолалучу хенахь: قم فأنذر. ХьалагӀатта, Ӏамал е, дӀакхайкхаде. Цу тӀехь чекхвала аьлла хьайна дина долу омраш ахь кхочушдина а, ца дина а, хьоьга барт хатта, хьан тӀедеа хьуна хӀара де, боху Дала. Оцу цхьана сурат чохь хьан ша долу дахар охьадилли, ахь дан дезарг, ахь хӀун дича, хӀун хир ду эхартахь а. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأقم الصلاة.